Hello, loi le gol te, tua ka umna hi, chulai mun hi, Kangpokpi, ward number 5 na. Chulang hi in veng tha hi. Tua kan seinom chu ahile, Pathen jal in, Pathen na kitona tunin Gospel Clinic kiti khat hung kiphutdoh in. Hiche hi khamthei le ho, lhagao ngailutna kana kiphutdoh ahi. Chutoh don chun tunin hiche lai mun jong hi, loite ho hiche ministry a kona hung gadoh, khamthei hin ngoldoh ho toh kiloikhomna kibol a. Chua hi tu chunga hi kum 6 hinna Rising Day kimang ahi. Ahile chulai ka mannau amun hi ahile, Pa Hehing in ahin, chua chu ipi tabang ham ti chu tua hi kan vetsah ding ahi tauve le. Tua hi ama hi Gogo ahi. Ama hi masanga Langol a ana um a, gal jeh a ana jamdoh a, chulanga hi ana um ahin tun, ama koma thu khat ga dong te. Go, naji nachate dam nam? Dam e, Pathen lungsetna jal in. Cha numei pasal ijat? Chapa ni ahin, chanu khat ahi. Nachapa, nachanu ani a hilai a um am abon a? Chapa lenpen pa hi, tua hi Shillong a BSc fourth semester sim lai tah ahi. Tua hin Neupen pa hi matric apeh a, chulai a um, chanu chi hi. Chanu chang khat ahi ama hi. Pathen jal a mel jong hoi in lekha athem in, Pathen jong aging in, lasah lunglut tah mi ahi. 12 exam abol lai tah ahi ama hi. Ahile tuna bana chu ahi. Ahile tua in vet diu ahile, tu le tu a lamkai teni ahi. Masanga chu Seipu jong nahin, vangset iti diu ham, Pathen thilgon ti diu ham, U Seipu Khongsai ama hi. Kum masa nalou ham na. Kum masan eina dalha tauvin. Phamo lheh jengin. Hijongle amani hi kum 6 hin chan geiya hi thase lou hela panna la jou jing hon ahin. Khamthei angoldoh hon jou kum 6 lhing ahi te gingmo tahih uvin lang. Ahile tua hi, Upa ama hin dong masang kate. Naji nachate dam hinam, miho het dinga sei u. Ngai nge, kadam pen e, Pathen jal a. Khamthei nangol kal hi kum 6 mong mong na chu na. Kum 6. Kipah me. Ahile naji nachate ton hung soh kei nai mo? Kipah me. Apha e. Nang nang lan, naji nachate hung soh kei nai mo? Henge, Pakai puihoi jal in in mun a um cheng hung soh kei diu ahi. Ama hi U Hen, U Hen ahin, Kangpokpi KCC a kai hin. Amang hi nasatah a panla teng le ama hi Kangpokpi KBC a kai hin, ama hi U Lun ahi. Hiche hi ahile, ijou a Gogo kadoh masat pen nu aloinu. Eiho eimite sunga actress khat nahi. Amaho hin laiya hi. Laiya hi. Me ahon uva, tua pan ala u hin. Setnan vang gel hih hen lang, Pathen in ahinkho ana pui ta U Seipu loinu ahin. Ama jong aloipa ana um tahih jongle pontho tah a, thase lou le lhase lou tah a, Pathen mina panla khat ahin. Ama chunga nasatah in kipa thu iphong uve, Pathen phatthei boh hen lang. Adalhah achate le a insung Pathen in umpi jing hen. Hiche hi lamkainu chu, laiya Pa Hen loinu chu ahi, ama hi. Ngan lang, khatvei kan vet nom ve. Acha, cha, cha. Tuhin atum beh a vetsah ding khat um in. Ama hi mi poimo tah ahin, Chingkhong a pat sa. Kangchuk song nung jo na. Ale, tua hoiya na um tam? Tua hi Kangpokpi ward number 7 a ka um e. Ama het thei be ding khat chu bakery jong ajoh a. Kailhang maiya khu. Nasatah a bakery jong che hin. Galjam hijongle Pathen in akivahna ding phatah a agonpeh a tua hi. Galjam lou banga hinkho manga. Tua hi huhhingna loupi ho lah a aman jong nasatah a pan ala a. Akikhoppi jeh a kahi pan ala ahi, aman insung mite Pathen phatthei boh hen. Ole nang jong. A in neinu ve taute che. Nala nal he. Amaho jong Langol a pat sa hung jam u ahin, akho mong mong u chu ahile Phailengkot ahi. Hiche Phailengkot ho ahin, aloipa chu Hegin ahin, Seigogin na. Seikhogin. Seikhogin ahi. Ama jong aloipa, tabanga khamthei toh kikhen jou kal. Kum 6 lhinna chan geiya, pan ana lah jou hon na. A in hon che ve u. Galjam hiu jongle Pathen in lampi agonpeh a. Tabanga hi Kangpokpi a bat le tham hijongle, chomphat chomkhat cha ding hijongle kicholngahna ding ana kisahdoh u ahitai, Pathen phatthei boh u hen lang abana jong. Tua hi an neipa kan vetsah ding ahiuve. Akisil jou pan hung potdoh in. Hiche hi an neipa chu, Ginphai Lengkot gal a jamna in anei loi tiuva. Akipapipi pau chu hi Pathen in phatthei boh a ama jong. Agaljam hinkho suhmilna dinga Pathen in phatthei boh a, in le lou nomtah a sadoh thei a koi. Ama jong hitabanga huhhingna loupi a hi. Tua hi nasatah a pan lai tan, i kipapi uve, Pathen phatthei boh hen. Huhhingna loupi nute sese kan vetsah diu ahitai. Agol gol a. Sonam thei ve. Sonam thei ve. Ha? Malcha me bol nu, mel hoi tan ga ve te. Tu le tua Kangpokpi a kache phat le kamna jinu hi. Henge, henge. Ka malcha me jong. Hoi jong hoi pha nga pha na ma. Ka don. Jong ka malcha me. Jong ka malcha me hi. Chule, nu ne boi. Ma hi Kailhang a kimu jei ahi. Ahi. Tunia Kailhang an la lai. Salad sema jao hi. Atum bia sei di khat aum in tua hi. Nga talo, nu be. Ama nu be bem hi. Ama jong hi. Ama nopmo sah dan tin meithai khat hinkho aman vanga. Tuni chan geiya hitabanga huhhingna loupi a hi pan ala a. Kum 6 hinna Rising Day mang thei dinga aman jong nasatah a pan ala a tunia hi. Me ana pang ahin. Achanu jong hi. Ale, hung kiphong ta dona, nu Bem. Nang hin chanu pa chapa ijat nanei ham? Chanu khat chapa khat kanei. Nachanu hoiya um ham? Bangalore a um e, Bangalore a. Bangalore a um ati, ama hoi nachanu hoi de hin. Ale, ipi bol ham sei ta do. Cabin crew hi. Cabin crew a toh ahi. Ama jong Pathen in tahsa lama meithai hijongle meithai suhmilna dinga chate a kona phatthei boh ahin. Achanu toh hi cabin crew a natong ahi. Pathen in phatthei boh hen lang hin kaisang chah chah cheh cheh hen lang. Ale, abanin tua hi ka an honna lang u kin vet diu ahitai. Me tui tah hona pang sese pa sasa. Kha mang me hon first. Mang e. Pa sese me hon langa chu kiput chang lungkho tong kha bang jeng. Tua me hon u kan kap de he. Ale tua hi me ka ga vet lhan si, me hon an hon ma, la ma sar he ma he. Huhhingna loupi a jong nasatah a pan la hin. Tunia hin me hon la a jong athem pen. Natohna langa mistri, cement mistri khat ahi. Ale tua hi ahung jao thei lou loi te hon na me hon hi avet nom u hin na. Nan hon ngai inte ipi ipi me ham report nan pe ngai. Sa me. Isa ham. Sa. Asa na. Kilang hoi thei hi e. Aso let let e. Asa. Bongsa. Che bongsa. Es, nal thei e. Bongsa. Hiche la. Metam. Che metam ahi. Kopi tam. Vohsa he. Vohsa na. Evo, evo. Ei ha. Ai pang le. Ahi. Program jong ka kipat diu ahitan kikhopna jong. Tua hi chomkhat kikhop khomna ka man diu. Chulai ka kikhopna diu mun chulai hi ahin. Lai ka kikhop diu hi. Lai ka kikhop diu, lai hi banner kitah hi. Lai bang le. Tunia nu le pa, u le nao. Kolgam phaigam hoilang hijongle Gospel Clinic Ministry a dinga kum gup sung sum le pai in ato uva, anchang ahilou tengle alu, dal, tu thei thei in ato uva, pan in alahna ho Pathen in mo ana koi pon. Pathen hi leiset pumpi sanga lhagao mangthai khat it jopa ahina a. Tunin Pathen in itoh gao. Na sum tunin hahsa hen lang, na pai tunin, anchang tunin hahsa jongle, tunia aga imu ahin. Hijeh chun hiche Gospel Clinic a kona hung pengtha, khamthei hinna doh ho, Lao Kangpokpi langa hon kiloikhomna khat abol uva. Chai kum gup lhing ahitan. Hijeh chun ikipapi uvin, Pathen jong nasatah in kipah inte ti itahsan u ahin, tengle tuni in Gospel Clinic Ministry hi aban a kiche jom thei tapon. Gal le tol jeh in sum le pai jong koima koma jong kisei nom tapon. Koima atohdoh ding jong kakitilkhou nom talou hin, toh louvin aum tan. Hijongle Pathen koma taona hin geldoh uvo, tukum beh a hi patdoh thei ding ham. Tunin itoh gao hi Pathen koma insung khat, mipa khat in khamthei an ngol maimai jong generation khat semdoh tobang akihin. Hijeh chun ipi jongle tunin itoh gao. Hiche hi Gospel Clinic in ipi anatoh ham, ipi ipi abol ham ti hi tunia themkhat na in atoh ho, agadoh ho themkhat kahin vetsah nahiuvin. Lamka tol langa ho, Lamka tol langa jong um intin, Moreh langa hoilang langa um jongle, Kanggui langa um ho hin, hitobanga kiloikhom khat ana bol uva, amahon khamthei angahdoh jou kalou kum gup lhinna Rising Day tunia hi kaman u ahin. Hijongle sum le pai toh ho jouse, nei le gou toh ho jouse Pathen phattheina boh teitei diu ahi. Abana jong natong khom jing utin, Pathen anga kitao kop jing ute. Keima natoh khompiu Evangelist Lalchan, Pakai Jesu minin chibai kahin peuve, damsel tauvin.